Auðkynning. Þetta er þegar við erum búin að skrifa einhver forrit eða við erum búin að setja upp eitthvað efni á vefnum og við viljum ekki að hver sem er komist í það eða við viljum vita hver það er sem kemst í það af því að við viljum mér einhvern veginn sníða það sérstaklega að viðkomandi eða eitthvað svo leiðis, þá þurfum við að hafa auðkynningu sem er þá það að biðja einhvern um það að gera grein fyrir því hver viðkomandi er og við síðan einhvern veginn höfum eitthvað kerfi á vefþjónum okkar, í bakendum okkar sem staðfestir það, já, þú ert sá sem þú segir eða nei, þú ert ekki sá sem þú segist þér. Og þetta er svona grunnurinn að svona langflestum flóknari vefjum. Það eru fáir vefir í dag sem við notum sem eru ekki einhvern veginn með innskráningu og það er náttúrulega út af því að þetta er kannski svona sættrakka aðeins, en það er út af því að það eru bara svona nokkru stóri vefi sem við notum, Við notum eitthvað Google Doc, við notum eitthvað Facebook, við notum eitthvað Twitter og Reddit og YouTube sem er Google Doc og það er svona 90% af því sem við skoðum á vefnum okkar og við erum alltaf lokkuð inn og það veit allir hvað erum að gera en það er annað mál. En við færum nú aftur bara í blogginn og værum bara hérna að skoða blogg, það þyrftum við ekkert að vera auðkynna okkur, en ok. Þannig að við erum með einhvern vef og við viljum auðkynna okkur. Og fyrsta sem við getum gert er eitthvað sem heitir Basic Authentication og það er skilgreint í HTTP staðlinum og er þó leið til þess að segja bara með HTTP header, það er gert eitthvað request á einhvern resource og responsin sem kemur tilbaka segir þú þarft að segja okkur hver þú ert áður nú fara að skoða hvað þetta er. Og þá er sendur við tilbaka, þess að klientin sem ætlar að auðkenna sig, sendur tilbaka authorization header með hverju requesti síðan frá því að hann næra auðkenna sig og svo lengi sem hann vil skoða það sem er, þarf auðkenningu á, sem að er með notendanafni 2. passvordi sem er búið að base64 enkoða. Þannig að ég er hérna með Óli 123, þá er það sett Óli 2.123 base64 enkoða sem er ekki örugt, þannig að það þó að það líti út fyrir að vera eitthvað skramblaður strengur, þá er afskaplega auðvelt að snúa við. Og þetta er raun sendir auðkennið mitt yfir vírinn. Og þá serverinn sendir þetta waff authenticate basic realm sem getur þá gefið út til kynna hvað þetta heitir. Hvernig það bara testið hjá okkur, getur skoðað nánar hvernig þessi header er á MDN. Client býður síðan notandunum að slá inn eitthvað auðkenni og sendir það síðan tilbaka. Þannig hérna stendur basic, að þetta er basic authentication, og hérna er base64 enkóðaður strengur og bara ef við skoðum inn í hann, base64 decode, þá sjáum við að þetta er hérna Aladdin, 2. Open Sesame er lykilorðið. Þannig að þetta er bara til þess að geta sett sér stafi þannig í headerinn. Þetta er sem sagt ekki örugt, en þetta getur orðið örugt bara ef við erum að nota HTTPS, nota örug samskipti á milli clients og servers, þegar þá er ætti enginn að geta verið að skoða headerinn okkar þegar þeir fara á milli. Og þannig að við getum alveg notað þetta fyrir svona einfaldir verkefni, svona one-off einhverja auðkynningu, en fyrir svona stærri þá viljum við yfirleitt vera með aðra auðkynningu. Með Express þá getum við sótt okkur basic auth middleverið og það leifir okkur að setja upp svona auðkynningu. Þannig að þá getum við sett upp bara svona basic authentication middleware, en auðkynningi sem við skoðum er í raun bara eitthvað middleware sem er sett á appið okkar. Það segir bara á einhverjum tímapunkti þarftu annarkvort áður að fara að skoða rátt þarftu að auðkynna þig eða hérna þú færðir raun bara eitthvað villu. Þannig hérna ef við komum inn og við sækjum hérna með þessu basic auth úr request hlutnum þá fáum við þessi credentials sem er þá þessi authorization header og þetta middleware eða þetta library hér sérum það að túlka það fyrir okkur, decoda og senda okkur tilbaka þessi username og password. Já, spurning. Nei, þetta er ekki eitthvað sem ég sé fyrir mig myndi nota í verkefnum. Þetta er bara svona aðeins að vinna okkur upp í það til að sjá hvað er svona einfalt upp í eitthvað sem er að það er aðeins flóknara. Þannig að hérna fáum við tilbaka credentials hlut sem er þá með name og pass og við ætlum að athuga það hvort að það passi við eitthvað name eða pass, hérna fasta sem við erum með. Ef svo er ekki, þá skrifum við hérna header 401 sem er unauthorized, 401 unauthorized header
og skrifum aukalega hérna www authenticate sem lætur þá vafran birta svona authentication glugga og síðan skilum við bara hérna res end þannig að erum responsum okkar endar en ef að við höfum rétt credentials þá keyrum við ekki þessi hérna if block heldur gerum bara return next sem þýðir bara næsta middleware keyrir þannig að við getum bara pústlað þessu inn í middlewarein okkar og þá þurfum við ekki að vera að blanda saman logik í eitthvað rát sem að byrstir eitthvað gögn og einhverju sem að byrðum að við komum þessu auðkendur þannig að við skoðum hvernig þetta hér þá þetta hérna username Oli, password cool og þetta bara nákvæmlega saman við vorum með hérna þannig að þá hérna verið að kalla í name það bara þetta hérna name og hér við með þess að eitthvað stækkum þetta eins hér við með eitthvað rát sem að sem eitthvað lendamál sem bara eitthvað svona index sem að vísar okkur hérna á secret sem að í raun þá eitthvað sem að við viljum bara einhver sem búin að auðkenna sig geti séð þá hér secret þá setjum við þetta middleware hérna fyrir framan af því að við viljum í raun að það tryggi að það sé búið að auðkenna en við getum blanda saman ráti sem ekki auðkennt og auðkennt bara með því að smella þessu hér og förum í hérna fyrirlestrar nú 5 já ég líka breytti uppröðuninni á öllum fyrirlestrunum í GitHub repo-unum þannig að það allt meira svona contained í einu þannig að ætti vera þægilegra að skoða gegnum þetta látum við annars vita hvar sjáum við linkana á myndböndin þeir eru sem sagt ef við skoðum hérna þannig að þá var þetta hér og hérna eru allt efnið sem var annars bara í einhverjum lista þetta var orðið svo rosalega mikið þannig ég dróði þetta út og hérna í raun video part 1, part 2 og svo hérna kom ekki kveikið þessu svo ég búin að setja playlista með þetta með þessu já, hann var á vísaðin hérna þannig að þið geti hérna playlisti með öllum videón en ok Þannig að aftur að dæminu, node basic auth, gerum þetta upp. Þannig að þá hérna eitthvað lindamál og ég klikka það, þá fæ ég upp þennan basic auth glugga sem hefði kannski síðan einhvers staðar, sem við getum ekkert gert við, eina sem við getum gert er bara að byðja clientinum að byrta hann. Og hérna gerir ég bara eitthvað Oli ekki cool, kemst ekki inn með því kæli minn, Oli cool. Þá fáum við hérna og þá komist við inn. Og browserin núna kassar þetta hérna fyrir okkur. Þannig að ef við opnum núna aftur, þá erum við ennþá að senda þennan authorization header. Þegar við gerum hérna. Nei, hérna er enn þessi authorization header sendur af vafran. Og vafrin sér alveg þetta fyrir okkur. Þá það sem að gerist, ég raunin það kemur bara upp þessi, hérna, þessi gluggi sem byrður okkur að kynna okkur. Þannig ef ég opna hérna í incognito, það sem myndi er, þá fæ ég bara svona, ef ég gerir cancel, þá fæ ég bara, þú veist, res end, þannig að það er ekkert í raunin að gerast þannig. Nei, því þetta er í raunin, þetta byggir ekki á session. Þetta byggir á því að clientin sendi alltaf þennan authorization header á milli. Og serverin tjekki alltaf á honum og segja alltaf ég þarf authentication. En það er næsta erum við að skoða hvernig við notum session síðan til þess að halda utanum auðkenningu. Og þá er það náttúrulega fyrst eða munið að HTTP er stöðulaust. Þannig að þarna náttúrulega við höldum ekki neinu, serverin þarf ekki að halda neinum upplýsingum í sínu minni það að þessi client sem tengdi sig þarna er nákvæmlega Oli sem var búin að auðkenna sig. Hann er alveg, og hún er alveg sama. Hann tekur bara við requesti og serverar það út. Og þarf ekki að halda hann inn á stöðu það. Og þá er náttúrulega hvernig geymum við upplýsingar til lengri tíma. Við getum í raun notað eitthvað svona faldar breytir í formi, input type hidden, þannig alltaf þegar við ítum á eitthvað formi eitthvað, þá myndum við senda eitthvað svona, eitthvað sem að lætur okkur vita hvaða notandi er. Við getum gert það sama með query string og þetta var svona í byrjun þegar það var verið að gera svona lausnir, þá var stundum notað svona session query stringir. En við notum cookies og session til að geyma þessar upplýsingar almennt. Þannig að við klárum einhvern veginn auðkenningun okkar, við förum í þetta eitthvað authentication ferli og síðan fáum við eitthvað svona cookie
sem lætur klæntin okkar vita hérna, heyrðu, það alltaf að senda þetta cookie með, þannig að það eins og þessi header sem við vorum að senda authorization, nema þetta í raun bara eitthvað svona, eitthvað einkenni sem að sendi servicesins og serverin getur flett því upp einhverstaðar í útfærslunni þá á appinu, ekki sem sagt bara í HTTP útfærslunni á serverinum og flett því upp og sagt, já, þetta auðkenni er gilt, þetta er Óli og hann má skoða þetta. Já, það einmitt síðan það sem við cookies eru hérna og það eru þá sendar á server til client, serverin segir við clientinn, þú ert client sem varst að gera eitthvað svona, þú átt að geyma núna þessar upplýsingar sem cookie og þú átt að senda þær síðan með hverju einasta requesti til þess að hlutinni gangi upp og þessar cookies samanstandast af nafni og gildi sem er yfirlega það sem við viljum vista eitthvað hérna, username Oli, session ID, eitthvað, dagsetningu sem kakan rennur út á, þannig við getum sagt eitthvað, hún er ákveðlingi, á hvaða slóð er hún sett, þannig að þú sem klæðið átt bara að senda þetta þú ferðin á þessa slóð. Eða þú ert bara að senda þetta þú ferðin á þetta lén, bara ef þú ferðin á hi.is. En já, ok, svo ertu með til með þessu ugla.hi.is sem er á undirlíðinni, þannig að þú gætir sett cookie bara á ugla.hi.is, þannig að þið haldið auðkynningun ykkar þar, eða þið getur sett það til með þessu á .hi.is og þá getur auðkynningin ykkar flætt á milli allra léna sem eru hi.is, sem væri þú veist mail eða webmail hi.is, ugla.hi.is, hi.is og eitthvað annað. En það yfirleitt kallað að leysa þannig að kalla svona single sign-on og frekar svona, já, ekkert sérstaklega flókið eða svona dálítið vesinnis verkefni og það til dæmis ef þið takið eftir þegar þið eru að skoða vefinn hjá Google, þá er alltaf verið að senda ykkur yfir á eitthvað.google.com sem síðan áfram sendir ykkur yfir á YouTube, þannig að þið farið á YouTube og gerir eitthvað, þá eru þið tjekkað á google.com cookieinu, þetta er traust á milli YouTube.com og Google og allra Google produktuna. Og þess vegna höldum við þessu Google auðkynni okkar á milli allra Google varana út af því að það er cookie sem er sett á .google.com sem auðkennir okkur. Nei, þetta helst ekki inn eða þú nota mismunandi vafra. Þess vegna þarftu að þú nota Firefox og skiptir svo yfir Chrome þú þarfst að logga þið inn aftur af því að þetta er bara bundið í raun við vafraðinn og bara bundið við sessionið eins og ég er hérna með Óla sessionið hérna uppi. Ég geti í raun farið hérna og gert eitthvað guest og þá er það bara, núlar það allar cookie sem ég er með. Var þetta að hafa þetta þannig að þetta myndi á milli vafra? Nei, þú veist, þú getur gert það með svona einhverju vandræða, þú veist, einhverju sér lausnum, en eins og er þú veist, og það mun aldrei vera hægt. Og svo er hérna að er kakan örugg á aðeins að senda hann yfir HTTPS, af því að ef við erum einhverju cookie og senda hann yfir HTTP, þá er hægt að stela upplýsingum úr þeim, til dæmis einhverju session ID sem við erum að nota. Á að leifa JavaScript virkni að nálgast köku, það getur þá verið til þess að tryggja ykkur fyrir því að það sé ekki eitthvað XSS villa, mikill sem er þetta að nota til þess að ráðast á okkur og stela síðan einhverjum cookies sem að innihalda gögg sem að leifa einhverjum öðrum að taka yfir okkar session. Og sagt, cookies eru síðan teknar hana, það eru sendar yfir af sörunum og hérna klæntin sér einhvern veginn að geyma þar og það eru sem senda sem svona query string encodeðu strengur. Þannig að það er hérna foo, bar og bar, bas, einhver cookie. Og síðan er takmörkun í HTTP að það að allar cookies á einu léni ætti ekki að vera stærri en 4096 bæti. Þetta er ekki gert þess að geyma upplýsingar, þetta meina geymt þess að geyma svona auðkenni í upplýsingarna. Og við getum svolítið nota cookies í Express, það er hérna res cookie, skráir cookies og það er bara fall sem er stutt í Express beint. Og þá sjáum við hérna þessar breytur sem við vorum að fara yfir, eitthvað um HTTP only, max age, secure og eitthvað svona. Og þá segjum við gerum bara svona res cookie, name, Toby, þannig þetta hérna í raun setur hérna key value. Og svo getum við sendt inn, svo getum við sendt inn hérna object sem stillir nánar í raun hvernig cookieð á að vera. Og svo getum við eitt cookie með clear cookie og þetta býður upp á svolítið margar stillingar. Við getum með dulkóðað cookies með einhverjum bara úr eitthvað out of the box algoritma sem að Express býður upp á.
þá þurfum við að gefa einhvern dulkóðun og lykil og hann þá eitthvað secret. Við getum síðan vistað object, það þá geymt sem JSON og þetta sem setur bara cookieð. Þetta leifur okkur ekki að lesa cookieð í næstu requestum. Heldur þurfum við já, smá sett hérna. Við getum sett skoða cookieð sem að við erum með gegnum javascriptið í vafranum með því að skoða document.cookie. Og þetta getur sett innihaldið mjög viðkvæm gildi. Af því að það eru bara þetta jafngildi auðkennis okkar að ná session cookieinu og hlaða því inn bara í einhvern annan vafra af því að þá bara fá við nákvæmlega sama sessionið. Þess vegna er oft gerðar einhverjum svona leiðir. Það er eitthvað svona er session ID plus IP-talaðin plus user agent strengurðin ef það eitthvað þessu breytist þá er eitthvað svona intrusion alert sem segir hey, þú ert að logga inn aftur af því þú gætir hugsanlega ekki verið sami aðili og var. Þannig að það er svona það er ýmist í þessu hvernig hérna er tryggt að auðkenni sé það sem við segjum að sé. Og þetta er svona oftast það sem við verið að reyna að stela með svona XSS árásum. Af því við gætum raun verið með XSS árás, við segjum bara eitthvað injectaðu mynd sem er yfir á hérna hacker.com query strengur cookie jafnt og document.cookie. Þá getum við bara sent í raun búið til request sem er logguð af árásaraðalinum á hans vefþjón en við tökum ekki eftir. Það er bara eitthvað display non á þessari mynd og þetta er bara að nota þess að stela. En síðan sem sagt þegar við erum búin að setja cookies þá viljum við lesa cookies þess að geta notað eitthvað og þá þurfum við cookie parser. En það er middleware sem sérum það að taka þessi cookie sem clientin sendir og parsa þau fyrir okkur og gera þau síðan aðgengileg í rekklutnum. Þannig við þurfum að nota hérna eitthvað cookie parser og þá ef við erum að nota þess að eitthvað svona dulkóðun á cookieunum okkar þá þurfum að gefa honum sama lykil hérna til þess að hann geti í raun af dulkóðað gögnin sem að voru dulkóðað áður. Og það er einhver fleiri stillingar. Og þá fáum við sett aðganga þessu í rec.cookies. Þetta virkar mjög svipað eins og þurfum að nota eitthvað svona body parser middleware. Notum middlewareð og það síðan eigur við request hlutin með einhverjum hlutum sem við getum notað. Og skoðum aðeins hvernig þetta er. Þannig að við erum hérna með cookie. Og þá er ég hérna búin að sækja sem sagt að setja upp cookie parser. Og við erum hérna bara með okkar host, en hérna erum við reyna að nota hostname af því að það sem við getum lent í þegar við erum að nota cookies og localhost, við erum að þróa einhverja lausn á okkar vélum, að við getum ekki sett cookie beint á localhost af því að cookie má bara setja lén sem hefur að minnstakosti eitt punkt í sér. Þannig að þá þurfum við að nota svo hérna að nota IP-tölu eða við getum nota eitthvað oli.local eða eitthvað svo leið sem að væri eitthvað svona development hjá okkur. Einu sinni var alltaf að nota eitthvað punktur dev en nú keypti Google top level dominið dev og ætlar að nota það í eitthvað sem þau ætlar að nota þannig að þá er ekki lengur hægt að nota það í development því að það maður bara resolvi eitthvað annað í DNS. Svo erum við hérna með einhvern cookie secret string sem er búin til að mjög vísindilegan máta að slá eitthvað með svona lyklaborðið og þá fáum við eitthvað svona lykil og síðan búum við til appið, við byrjum á því að nota cookie parserinn frekar ofarlega því að hann þarf að vera búinn að passa cookies fyrir mjög mörg önnur middleware sem koma sinni eftir. Síðan erum við með hérna síðan erum við bara með eitthvað, opnum bara eitthvað slash hérna, sækjum cookies og setjum cookies, þannig að við erum bara að setja alls konar mismunandi cookies hérna. Þannig að við ætlum að setja session cookie, já, þá er enda gott fyrir okkur að fara yfir hérna, af því að það er hérna session cookie. Ef við skilgreinum ekki dagsetningu þá lifir kakan bara sessionuð okkar. Þannig að þegar við lokum vafranum, þá er cookieinu eitt. Svolítum leið og við erum í raun hætt í sessionunum sem við erum að vara í. Svo er first kaka, sem er þá ekki session kaka, þá er settur einhver dagsetning sem að mun í raun persista cookieið í clientnum fram að þeirri dagsetningu, þó að við slökkum á vafranum og allt svo leis. Þannig að vafrin sér einhvern veginn um það. Hvernig skilgarinn eru endalaust? Þetta er bara löguleg dagsetning. Nei, ef við skilgjörum ekki dagsetningu þá fáum við svona session cookie sem deyr þegar við lokum á hann. En við getum í raun sett 150 ára fram í tíman. Ekkert mál. Hérna er, þetta er svona eins og svo margt annað í bara lífinu. Að þetta var eitthvað sem sagði, ég þarf að leysa eitthvað vandamál.
Hey, ég veit, ég bý til eitthvað koncept, ég ætla að nafna þetta koncept, ég ætla að kalla það cookie, af því að ég elska smákökur eða eitthvað, og svo það bara búið að vera svoleiðis. Það svona, þið vandið ykkur, vandið alltaf ykkur þegar þeir eru að gera eitthvað svona test og eitthvað svona, ekki skrifa eitthvað, þú veist, eitthvað dónulegt í eitthvað vanta texta frá kúnunum með eitthvað svona, alltaf að vandið ykkur að skrifa eitthvað svona sem að gæti virka sem alvöru. Síðan höfum við aðrar cookies sem eru svona þriðja aðila kökur. Og það eru sem sagt, ef að ég með síðu og það einhver önnur síða og við báða síðunar notum eitthvað frá einhverju öðru dómeni, þá getur það dómen sett cookie sem að er hægt að lesa í raun á báðum stöðum hérna á mínu dómeni og hinu dómeninu og veitir raun að það sé búið að vera að gera eitthvað á báðum stöðum. Eins og Twitter, já, og bara öll þessi, þetta aðlega Facebook, því að Facebook var fljótt að komast að því að ef við setjum svona like button á síðu sem fólk getur á, á, likea þetta, þetta gerði, þá er búið að gera request á facebook.com og þá sér Facebook nákvæmlega hvar þið voruð á hvaða tíma og þessar upplýsingar eru gull fyrir auglýsendur og þetta er ástæðan fyrir því að Facebook eru verið stærsti auglýsandi í heimi og þannig græði peninga með því að auglýsa og target ykkur að því veit Já, þetta eru nemendur í tölunarfræði, hérna, eða kannski lengt í því að fara inn á eitthvað forrit sem eru að skoða eitthvað, hérna, þetta er náðu þetta Java, IDE, og svo farið á Facebook og þá fáið bara 40 auðlýsingar frá þessu fyrirtæki. Það er út af því að það fyrirtæki er með svona Facebook tracker og veit síðan, hei, já, þið eru svona, þið passið inn í hópinn, ég ætla að auðlýsa til ykkur. En já, og þannig að það er mjög gott að vera svolítið svona, meðvitið það hvað það mjög mikið fylgst með okkur. Ég ætlum að nota svona extension sem heitir Ghostery hérna sem stoppar bara og blokkar þetta allt saman og bara blokkar allar cookies frá Google og Facebook og eitthvað svona og Jú, það gerir það sama og svo hérna, eða, þú veist, þá varstu náttúrulega bara ekki logguð inn til þessi Facebook svo ég ekki loggaður inn í Facebook almennt ég bara svona, ég geti þessu annarkvort er ég onto something sko eða ég bara svona paranoid gamall kall Ég veit ekki hvort það ég held að ég hafi rétt fyrir mér. Og síðan hérna GDPR sem við nefndum aðeins, síðan líka að fara að sporna við þessu, af því að það var hérna cookie law sem ég hafi kannski séð, sem er nákvæmlega þetta, að reyna að láta fólk vera meðvitað hvað er mikið verið að fylgjast með okkur, og þá var bara eitthvað svona, hey, við notum cookies, eins og allir aðrir vefir í heiminum, og bara eitthvað, já, ok, burt með þetta, þetta bara fyrir mér. En sem sagt, GDPR er sem sagt, strangari og Ég raun snýra svo haus, þannig að þið þurfum ekki að segja já, ég veit að þið eru að trakka mig og ég ætla bara að þá leiðin til þess að þið trakki mig ekki er að nota ekki þessa þjónustu. Heldur er það þannig að þið getið sagt nei takk, ég vil ekki láta trakka mig, þannig að vefirnir verða að fá, sem sagt, þið verða að opta inn, það er ekki default, það er ekki opta out, þannig að þið þurfum að segja nei takk, ég ætla ekki að nota það, þið verða að segja já takk, ég vil að þú trakki mig. Og þið verða að gefa upplýst samþykki með því að segja já, ég vil að þú trakki mig. Áður en að cookie-in er sett, þannig að það má ekki einu sinni trakka ykkur áður en þið segið já takk. Þannig að þetta er nú að fara að gerast í maí og það verður mjög áhugavert að sjá að það eru í löggjöfinni er sem sagt rúm fyrir gífurlega háar sektir ef að þessi lög eru brotin eða svona hlutfastlega, alltaf fyrir þessi stóru fyrirtæki eru milljón evrur ekkert svolga mikið en veist, það er alveg í þýrensi, þannig að það verður mjög áhugavert að sjá hvernig það verður. Þá getum við skoðað aðeins nánar hvernig þessar cookies virka. Hérna ætlum við að setja nokkra cookies, við ætlum að setja session cookie sem ætlum að segja hello world og hér sem sagt ég með dóminið hostname sett hérna því að við verðum að setja það, við verðum að setja hvar við ætlum að setja cookieð okkar, þessum skilgerina hérna fyrir ofan. HTTP only false, svo ætlum við að setja aðra cookie sem HTTP only true, svo ætlum við að setja signed cookie sem notar signed true. Og þá notar það hérna, já, sjáum, ég held að þetta sé eitthvað bilaðin, sjá hvað gerist. Svo ætlum við að setja cookie sem að dugar í 2 mínútur og í 10 ár. Og svo ætlum við að prenta út alla cookie sem eru settar á þessum, hérna, af þessu appi. Þannig að þá erum við með hérna eitthvað, cookies, og... Það er hérna 10 ár, ég lifi 10 ár, þannig að við fáum þetta bara sem object og við erum bara að prenta hann út stringified. Það sem er kannski
meira áhugavert er það að skoða hvernig það lítur síðan út í vafranum. Þannig að hérna er ég með cookies, munið kannski eftir local storage, við getum notað það hérna, en hér er yfirleitt yfir cookies sem vafran er með og alla sem eru settar á þetta hérna domain og þá er það hérna einhverjar cookies sem ég búin að vera að prófa með og fram með og þá sjáum við þær hér og við sjáum gildið í þeim hérna og við sjáum dominið og við sjáum pathið sem það eru settar á og við sjáum expiration og við sjáum hérna einhvað að með eru session cookies þessi mun er að nú 2028 og munir um bara ef ég ger ekkert ef ég hreins ekki brásan minn þá munir þessi cookie bara lifa þarna að eilífu og hvað hann stór hot p only og secure hérna en síðan get ég bara hreinsaðar allar út þessi hérna ég setti fyrst nafnið hann sem 10 ár og núna er hún bara eitthvað íslenski stafir hvernig eigum við að díla við árið 2018 ég veit það ekki allavega hann að þessi kúki fer ekki þegar hún bara notaði íslenska stafinni og þetta annað sem getur verið með það að vera að nota cookies og localhost er það við, ég og félagi minni vinnu við vorum eittum tveimur tími hérna debugga issue það sem að annað verkefni sem hann vann í fyrir 6 mánuðum síðan hafði sett cookie sem hann var að vera notað af einhverjum pakka í nýja verkefni hans sem hann var valdur á því að hann fekk bara upp einhverja villu og það var leitt ekkert út þú veist, við vissi ekkert hvað var í gangi þannig að við fórum og fundum cookies klirum cookies, þá var bara allt í góðu þá var bara því að þetta var eitthvað gildi sem sagði einhverjum hugbúnað einhverstaðar að gera einhvern veginn öðruvísi en hann vildi það var gaman og þannig að núna ef við refreshum þá eru bara þessi 10 ára cookie þannig að já, og hinar eru komnar þannig að núna refresha ég aftur þá sé ég aftur þessar cookies hérna og sko, svo getum við gert document cookie en nei, þetta er tómt hérna því að ég veit ekki hvað er, ég er rúlega með eitthvað extension sem að læti mig hreinsa öll cookies og lefur yngum að nálgast þar eitthvað en ef við notum Firefox sem er ekki minn aðalbrásir þá getum við refresa hérna sjáum cookies ó nei, hvað er cookies? Ok, það er enga cookies hérna, en þá getum við gert þetta document cookie, það er enga cookies eins og við vorum búin að sjá, en ég veit ekki okkur, þetta virkar ekki, við getum búið til cookie hérna, og þá getum við séð hérna hvernig document cookie virkar, en þá fáum við hérna eitthvað, bara value, query string, encoðan string af cookies sem eru til staðar. Þetta eru cookies. Síðan eru við með session. Og session er það þegar við viljum geyma eitthvað magn eða við viljum vita eitthvað hver einhver er og við viljum geyma upplýsingar, við viljum geyma hérna, username og profilmynd og eitthvað fullt af gögnum. Þá er náttúrulega, getum við ekki geymt það í cookies þegar það munum ekki geta rúmað allt og þá notum við sett session. Þá er geymt einhvern gildi í köku sem tengist af einhvern hátt við einhverja gagnageymslu á sörfnum. Og það eru engin gögn geymd í kökunni aðeins þessi vísun, aðeins eitthvað ID, eitthvað einhver key í einhverja gagnageymslu. Og yfirleitt dulkóðið og yfirleitt breytt reglulega. Þannig að þessu session ID er breytt kannski í, veist, á einhverjum fresti. Þegar þeir eru búin að lokka ykkur inn aftur eftir að hafa ekki verið búin að lokka ykkur inn í einhver tíma, þá er þessu breytt. Og það er eitthvað gert svona til og þetta er svona almenn lausn á einhverju sem er alveg rosalega mikið notað. Og með Express þá getum við notað Express Session mittilverið til þess að halda utan session. Og það býr sér til svona session fyrir okkur og sérum að geyma gildið í kökunni og við þurfum í raun bara að segja eitthvað geymdu þetta og svo getum við náðið það í næsta requesti. Og það er gert þetta í gegnum rec.session. Þannig að við getum þetta rec.session.foo jæmt og bar og svo í næsta requesti þá höfum við aðgang að þessu. Og það eru stillingar, við þurfum að gefa kökunni sem við ætlum að nota þess að geyma þetta ID okkar nafn. Við þurfum að gefa eitthvað secret af því að það er alltaf dulkóðu þessi kaka sem er notuð. Og, hérna, þannig að við þurfum að gefa secret, við þurfum að gefa resave á alltaf að vista session aftur í gagnageymslinni
á alltaf við hvert þó að þessi ekki búið að breytast neitt á alltaf að vissi þetta aftur í einhverjum gagnagrunni eða í einhverjum á þeim stað sem við gefum þetta yfirleitt viljum við false og setjum það save uninitialized á að vissi eitthvað jafnvel þó að sé ekkert geimt þannig ef ég kem inn það ekki búið að vista neinn gögn í sessioninu mínu á samt að vista tóma sessionið á mig og við viljum það yfirleitt ekki þannig að það líka false og við þurfum síðan að skilgreina hvernig við geymum gögnin og það getur til dæmis verið gagnagrunnur ef við gefum ekkert upp þá erum bara að nota minni en þá náttúrulega þýðir það þannig að það geymt í minni á prósessnum sem við störtum upp þannig í hvert skipti sem við restartum prósessnum þá hreinsist út sessionið okkar þannig að það getur verið svolítið svona bug þegar við erum að gera eitthvað svona sem að nota session mikið eða við getum gefið upp gagnagrunn eða við getum gefið upp svona NoSQL grunn eins og Redis sem við munum gera seinna meir en núna ætlum við bara að leiða okkur að kynast þessu og bæta þessu flæki og vona seinna af því að eins og við munum sjá eftir þá viljum við alls ekki vera að geyma í minni þessar session upplýsingar af því að þær munum bara renna út og allir munum þurfa að lokka sig inn aftur þannig að þá er þetta einhvern veginn svona við erum með Express, Express Session og við gerum bara app use session gefum hérna name counter.sid session id eitthvað secret, false og false og þá getum við notað þetta þannig að þá getum við gert hérna þá getum við talið hér ég búin að opna þetta svona oft ég get loka glugganum, opna hann aftur og hann geymir í einhvers oft ég búin að far, það ekki eitthvað, far þá getum við það talið það, þannig að þannig erum við að þannig erum við að setja upp session með einhverju lendamáli hérna og síðan notum við eitthvað middleware hérna sem að telur bara tekur urlið sem við erum að byggjum tekur session hlutin og það er einhver object annað sem heitir views ef að views er ekki til staðar þá búum við hann til neða þetta er fyrir fyrsta request og svo atum við á views lykil sem er urlið sem við erum að byggjum ef ekki þá setjum við það sem 0 og síðan bara klúsum við 1 í hvert skipti sem við förum inn á þetta þannig þannig að bara erum við að telja hversu oft við erum búin að heimsækja einhverja síðu og síðan fyrir hvert rátt hérna þá erum við bara að sækja þetta úr þessum session hlut þannig að þá er þetta í raun allt óháð en gerir ráð fyrir því að það sé einhvers þar annars staðar í appinu búið að setja upp þetta session síðan höfum við notendaumsjón og það er eitt sem satt að vera með einhverja auðkynningu og síðan annað að vera með notendunar og upplýsingar sem er tengd af þeim þannig að í grunninn þá er þetta þannig að við erum með eitthvað auðkenni. Það getur verið notendanafn, það getur verið símanúmer, það getur verið e-mail address eða eitthvað og eitthvað lindamál sem viðkomandi sem á það auðkenni einn veit. Og þá er síðan einhver prósess til staðar sem að lætur mig segja við serverinn þetta er auðkenni mitt og þetta er lindamáli mitt og serverinn segir af eða á og hérna serverinn þá hleypir okkur inn og lætur okkur fá þetta session ID þannig að við getum í raun viðhaldið þess að það þarf að gera það í hvert skipti og það er yfirlega gert þannig að við höfum eitthvað form þannig að við setjum bara upp okkur venjulegt form með hérna með username og password við postum því á bakendan til að við sjá okkar rátt sem heitir login og bakendin ber þetta saman við einhvern notendagrunn þeir geta verið alls konar notendagrunn geta verið eitthvað tabla í grunn hjá okkur það geta verið eins og við munum nota bara skrá með notanda í fylki og alls konar og hann sem þetta segir af eða á og síðan höfum við einhverja leið til að athuga hvort notandi sé innskráður ekki og þá getum við gert það í þessu middleware okkar til að segja hey þú varst að logga inn, við höfum ekki aðgang eða ekki og svo höfum við einhverja leið fyrir notandi til að útskrá sig til dæmis með því að gera get request á logout og þá munum við í raun eyða sessioninu og þá loggast við komandi út Passport er svona library sem er mest notað til að halda utan um auðkenningu í Express og við ætlum að prófa það eins og það hefur svona concept sem heitir strategies sem er í raun hvernig við ætlum að framkvæma þessa auðkenningu
og local strategy, hann leifur okkur að nota okkar eigin gagnagrunn, þannig við ætlum að nota hana, en það eru samt til mun fleiri leiðir, þannig að þegar við erum búin að prófa þetta, þá ættu þið til þess að geta sett upp vef, sem notar auðkenningu þar sem að þið bara fáið fólk til að authorize þess að með Twitter eða Facebook eða Google eða einhverju. Og þá getið þið sagt, farið bara hennar Passport.js og fengið linka yfir þetta hérna og svo eru raun bara sagt hvernig ég að stilla þessa strategíur til þess að láta þær virka. Og síðan þurfum við að nota nokkra stillingar, við þurfum að segja hvaða strategi við ætlum að nota, okkur tilfelli þetta lokal, hvernig ætlum við að meðhalda notenda, hvernig ætlum við að búa hann til, hvernig ætlum við að sækja hann, hvernig ætlum við að uppfæra hann og hvernig ætlum við að serialisera notenda, þannig að hvernig ætlum við að taka einhvern stóra notendahlut, við ætlum ekki að geyma hann alltaf einhvern veginn, við ætlum ekki að serialisa hann í eitthvað, hvort sem það er eitthvað minna eða eitthvað og geyma hann í sessioninu, þannig að þá geymum við eitthvað auðkenni sem við síðan deserializerum til þess að fá aftur gögnin, þannig að við til dæmis tökum notanda og notandan okkar við serializerum hann á ID, þannig að við erum eitthvað auðkenni í töflu sem að inniheldur hérna, nafn, fullt nafn, profílmynd og eitthvað svona. Svo serializerum við, þá geymum við bara ID-ið, svo deserializerum við, þá tökum við ID-ið og flettum upp í gagnagrunninum og skilum öllum upplýsingum notandan. Þannig að þetta er svona ekkert, svona þurfum að fyrirgegnum við, þeir svakalega flókið þannig að þetta er bara mikið af hlutum sem er að tengjast saman. Þannig að þetta eru hver og öll hlutur ekkert sérstaklega flókin, að svona að koma þeim og koma þessu öllu saman og láta dansa, það getur verið smá vesen. En við skulum gera þá eftir, tökum fyrst pásu, koma aftur eftir 10 mínútur.